Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mayi wathuwa anali mayi ake a mtumiki mzathu, ndipo ngati mwayi wolemekezera mtumiki mzathu komanso kumene adachoka omwe ndi mayi amene atisiya, mafuna tiyimbe nyimbo imene. Ndiye ndikanakonda ife amene tili ndi mwayi okhala ndi microphone tizimba maikiwo ali patali kuti ena amene alibe mwayi azimveka. Zitheka maikiwo akhale patali chifukwa nyimbo izi zimakoma kuti aliyense azimveka. Ndiye tikupempheni, musaope, sitichongana mawu. Mutha kuyimba mawu anu akasabwino kwenikweni, koma tingoyimba kuti tilemekeze Mulungu. Zitheka? Kuti ndidziwe kuti mukuidziwa, adzida musayimbe kamukundipatsaki. Yehova mbusa wangadi, ndilibe kusowa. Kodi kwinako simuyidziwa? Ndifuna konse kuzimveka. Yehova mbusa wangadi, ndilibe kusowa, andigonetsa bwino di musiku. Taimbani kumadzi ake, kumadzi ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga, ndi moyo wanga ofoka aulimbikitsa, aulimbikitsa. Taimbaniso kumadzi ake, kumadzi ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga, ndi moyo wanga ofoka aulimbikitsa, anditsogolera njira zakulu zakulungamazo, chifukwa changa ngoma cha dzina lakelo. Taimbani kumadzi ake, kumadzi ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga, ndi moyo wanga ofoka auli aulimbikitsa. Taimbani kumadzi ake, kumadzi ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga, ndi moyo wanga ofoka aulimbikitsa, aulimbikitsa. Ndipyolapo ndichikwawa cha mthunzi, ine ndilibe mantha ngati inu mundibe ndipyolapo ndichikwawa cha mthunzi, ine ndilibe mantha ngati inu mundibe inu kumadzi ake, kumadzi ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga aulimbikitsa. Taimbani kumadzi ake, ake anditso anditsogolera, ndi moyo wanga, ndi moyo wanga ofoka aulimbikitsa. Chakudya changa chabwino mwandipo inu pamaso pa adaniwo mudyetsa abale kumadzi ake. Amen. Sinanga mulu Yesu mwana wa Mulungu inuru asanga asanga ajisomi ajisomi ali ali wajifu abale tina ye tina la Yesu ndiloboma tina tina la Yesu libambana tina tina olilibambana kwanjiye Yesu inde Yesu abale tina ye tina la Yesu nilobo tina tina la Yesu libambana tina tina olilibambana kwanji Yesu inde Yesu Vachingoma dzina ilo Dzina la Yesu Dzina Dzina la Yesu Nakubona Nakubona Yesu Yesu Ine Yesu Yesu Inerundilama Ndilama Nsembe ya Mulungu Ndira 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 Yesu Ndira Yesu Ngendigonda Ndigonda Dzina ngo Lola wino Dzina Dzina Yesu Abale dzina Yesu Dzina Yesu Lilokoma Dzina Dzina la Yesu Libambana Dzina Dzina Yesu yemweyo kuyanjana naye kuyanjana naye muli moyo udera njingawa ulumuziyo adisamalira adisamalira adisunga udera njingawa adisamalira Adisamalira, adisunga, adisunga, munda wambu, wambu yawe, munda wambu yawe, muli nchidene, itu amitenga, tenga ake, amitenga ake, aikwila, aikwila, eusahimbe. Eusakale, sakale, Yesu wangu funa Yesu ekufuna umtandise umtandisetu iwe usahimbe Eh, usakale enu Yesu ekufuna ufuna umtandise umtandise ekwambu bako kwambuye yakho utsafikako iwe maulebe maulemelelo maulemelelo utsakuma utsakumape eusalewe lele mvela Yesu Suye Yesu adimana Yanga adimana yanga Kwera kwatu Tu Zano ya bambo le kumengule. Ante ngambikatu Ndibi ndibi sawe nenene Madzi madzi ndipo masiwo Zetu zetu lukatitima Zende zende tsuke mtima mtimambu Zindi zindi limbikitsetu Ntchito ntchito zanga zose zosezo Sizi sizi kondweletsanu Ndika zose sizikwana kwanazi koma koma Yesu yekayo manja manja novanda kantu ntanda ntanda ndingokwirani mari mari seke seke ndiri ndiri ndekasungene ndita ndita wile mtsinje mtsinje oh, mundi mundi tsukekimabo moyo moyo unokusikusiku vena vena ndimalilatu mene mene ndidzakwelako tiwe tiwe nane masowo tantwe tantwe lungambika mikatu ndibindiri salemememo 370 374 Ambiliti isuna ndainu nangaenu nangaenu ndabese jibu ndabese jibu umuchenditu nanga nangainu nangaenu nangaenu masiku ose ose ndimagombelera bako Tikhale pansi, tikhale pansi, zikomo kwambiri. Goodbye. Poyamba ulemu upite kwa Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ulemu a president wathu obuma, Your Excellency the President of MCP, komanso former President of Malawi, Madam Monica Chakwera, former First Lady, komanso ndi wonse wokuperekezani. Ulemu kwa mfumu yathu yayikulu ndera lino ndi Echitekwere, ma senior groups, mafumu. Ulemu MP adera lino ndi ma MP wonse amene mabweranso pompano. Ulemu ogwira ntchito zaboma ndimakandikuupirira ndene ndithu ulemunso nonse mchembere mbaye, mchembere gandule, monse mikoko yogona mamulumuzana. Ena sadziwa chifukwa chani timatero. Ngati mumaona mafumu kunja kuno ndi nchembere zimene zimakhala pansi kuti ayi, mwana uyu atitsogolere. Mwene akulandira ulemu nonse mchembere mbaye, mchembere gandule, pokana kuti mwina nkapise mkati mwa chikho. Ndipo pepani kubanja nena abambo komanso ana, pepani kwambiri. Kanthu mmako wadete amachoka ku chikhawo chakale. Zokoma zonse zimene ife takhala tikumana nazo kwa ino ana inu zidachoka kwa mayi wagona yapayi. Pepani kwambiri, koma Mulungu amene adatonthoza Adamu atamwalira mwana wake Abelo yekhaya akutonthozeni. Mawu anzeru tilibe, koma Mulungu wamkulu aliko. Chokondweretsa chachikulu nkuti inheritance imene amayi wasiya ndi moyo wauzimu wabanja pano. Chimenecho tichitenge ngati chinthu cha nzeru kwambiri. Pepani kwambiri. Poyamba ndiwafunse akulu ampingo, Bambo Chimwemwe Phiri, amenewa akuchoka ku Mphuzi CCAP, mutabwera kuno kutsogolo kuti mudzapemphere. Tipemphere. Oyera inu amene muli Tate mwini kumwamba ngakhale dziko lino lapansi, tikukuyamikani, tikukuthokozani kumasana kuno chifukwa cha zonse zokoma zimene Mulungu mumatipatsa ife ana anthu ku dziko lino lapansi. Simuwerengera njira zathu, simuwerengera zolephera zathu, koma mumatipatsabe moyo ndi zokoma za dziko lino. Atate, mwayitanitsa msonkhanowu kuchokera dzana lija pamene mwatenga amayi athu okondedwa amene afika kulinuko. Kwalembedwatu mmawu anu kuti imfa ya anthu anu imakukomerani. Zikomo Mulungu, pakuti mwakolola mbewu imene munadzala ku dziko lapansi. Inde, tikamba mwambo otsazikana nawo, osiyana nawo tsiku la lero. Atate, ngati simungakhale nafe, tidzachita mdera, koma Mzimu wanu Woyera akapezeka pakati pathu, zooneka zochokera ku ulemerero wanu zikhala pakati pathu. Ndifukwa chake tikupemphana, Ambuye Yesu, mutenge ulamuliro, mutsogolere pa china chilichonse. Pakakhala zolankhula, Atate, pakakhalanso mawu anu, ndikupemphera chifukwa cha abusa amene akayima. Yehova, aperekani chisomo chodabwitsa kuti akalankhule chimene Yehova inu mwawapatsa. Tsogolerani mwambo uno kufikira kupamapeto. Mu dzina la Yesu Khristu Tate wathu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri akulu ampingo. Tsono pa dziko pano zolankhula zilipo. Pempho lakuti kwadakale anthu ambiri achoka kutali, koma tangokanikupirira, kotero kuti pene tilankhula tizalunjika pa chinthu chipo kuti tikhoza kupatsanso mpata wena. Ndipo zili magawo awiri. Mafumu mukalankhulapo, ndapatsa anzanga kumba kutsogoloko kuti nawonso atutsire akuluakulu oti akhoza kulankhula kumbali imeneyo. Monga timachita, tiwafunse afumu onake mudzi uno kuti alonjere msonkhano wa maliro. Pepani. Mwina mutipatsire na maikrofoni wawo, akhala awiri. Poyamba tipereke pepani wamkulu kwa ina purezidenti wathu, apurezidenti aChakwera, amayi Monica Chakwera, landirani pepani wamkulu. Tipereka pepani kwa TA athu aChitekwere, anu ake dera lino amene amayang'anira wina aliyense dera lino la Chitekwere. Apa tipereka ulemu kwa masinyo gulupu wonse. Tipereka ulemu kwa olemekezeka athu aChing'oma. Tipereka ulemu kwa MP Anasoni, amenewo Anasoni Mwale Banda onse, sorry, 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 Anasoni Banda, pepani, simachitika. Tipereka pepani kwa gulupu asangambe amene mwataya alongo anu amene somumamutcha mayi wanu amene ogona apawa. Tipereka ulemu kwa olemekezeka onse ku mipandoko ogwira ntchito za boma, komanso tipereka ulemu kwa mpingo onse angoma sinodi amene mwatsatikunda. Tipereka ulemu adzukulu onse amene mukugwira ntchito yolemetsa nthawi zonse. Poyamba tilero kuti anu ake mdzukulu asangambe, agulupu asangambe, ananthowo, amdakira, amlondola, achigwenembe, agonire, tonsefe. Tikukuthokozani anthu amene mwafika pano. Kusiya ntchito zanu zonse kubwera pano si chinthu chophwekayi. Kotero anati tikuthokozeni podzatikunda. Choncho ine sindinena ndondomeka ya matenda amayiwa, matenda anena ndi ampingo, koma mafumu amene ndanenawa anandituma kuti tinene kuti apa padera lonse lino limene ndatchula lino awa agwa mtengo, tinene zoona. Kotero tikukhulupirira kuti ana m'midzimu amamangandija chifukwa amakati akangobwera kwa mayi awo Ching'oma m'midzi monsemu kudzadandaula kangachepe amayi awo Ching'oma amapereka. Kotero kuti panopo chonde situthe kuti tiona zotani chifukwa mafumu onse, mafumu onse ngakhale kuphatikiza kwako kwa Chilembwere ndi odandaula kwambiri chifukwa anali mpangiri wopangira zonse. Zikangoti zinthu zavuta tinali kuthamangira kwa atsogoleri, palibe chotigwireso ayi. China afumu asangambe akulu asangambe anandiuza kuti amene ali atsogoleri wa Ching'oma ndithokoze a President Achakwera chifukwa chakuti ulendo uno si woyamba kubwera pano. President Achakwerayo mwadzaliranso amayi wawo wamalemuwa pompano, koma akuti tikuthokozeni kwambiri. Kotero mune kuti alibe chonenayi, kathokozedwe kake kovuta, koma akuti zikomo kwambiri pomafika choncho. Komanso tinene mwachidule, mafumu ozungulira kuno ananena kuti kupalibe kanthu pano pamaliro, koma Achakwera tawauze kuti kuno khobidi wanthufe lasowa, kulibe china chilichonse. Tikugona koma kumangogona, kungogoneka thupi lokha. Kuno kundalama a President lasowa. Kotero mafumu alapawa anati palibe kanthu pamaliro, koma mpanene kuti wanthu wanu oluvutika nisija titalandira ija kulibe kuno. Kotero kune kuti tikhulupirira azimayo sakutuma apawa akusowa tulo. Ndi mawu amenewa ndikakhale basi. Zikomo kwambiri. Yoyekesesa maso mafumu onse maona amenewo walira sogwira pakamwa alira ndithu. Tiwafunse afumu akanongwa amenewa kuti ndiko kobadwa kwa malemuwa. Akabwera amenewa kudzalankhula, tidzafunsanso akubanja kumene adakwatiwa. Pempho lalija kuti tisunge nthawi, maulemu ndapereka kale moti yokwanira. Amene waja bwerani pa chinthuchi. Pepani banja lofedwa, pepani a President, pepani kuchalo Chitekwere, pepani komanso mpingo wonse, pepani ndiyena nonse wogwira ntchito za boma, pepani. Ndayima pano ndatumidwa ndi agulupu a Jamison kuphatikizapo mafumu onse akumeneko koma dandaulo wandiuza kuti mwana wotchokwayi ndi wawo, koma linali thandizo lopezekeratu, kotero kuti kumbali imeneyo wakhudzidwa koposa kuti wataya mwana amene anali thandizo lopezekeratu, kotero kuti popeza ena mwatsala, koma tichitani chimodzimodzi mmene amachitira amayi amenewa kuwathandiza mafumu amenewa. Ndi mawu amenewo, pepani, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri, pepani. Tiwafunse kuja kubanja kokwatiwa. Tabwerani dzalankhuleni. Tere m'malo mwake moyenera upite ulemu monga mujanena kale kuti nkongufunika tingunena chindunji chimene chikufunika unena kwathu. Tilibe zonena zambiri ayi, chifukwa tikulira kwambiri. Mukunena pano kuti thandizo linali lopezekeratu kuno, koma lero amayiwo akakhala ngati kuti tinawo komwe kwathu. Mwina aliyese akati wavutika, tizikamba zoona pa tere, khomo lake lidali limeneli. Chonde pempho nanguti ana amene mwakhalanu kotate wanu sadatha, tilipo, tere muzikationa. Tili ndi nkhawa kwambiri chifukwa amene amatidziwa kwambiri kwathuko ndendo mayiwo. Chonde yesetsani kusintha. Ndiyamike kwambiri kuti anu ake mdzi uno, ngakhale amayi wadwala mwadzidzidzi, koma timalumikizanabe mdzidzidzimu, sitidachioneso chachilendo ayi. Tere kwathu nkulira, ife tilibe zonena zambiri, koma mtengo watigwera. Zikomo kwambiri. Pepani kwambiri, pepaninso akubanja, sindakukonzekeretseni, koma pali gawo loti akubanja alankhula. Nthawi zina mmodzi mwa vana amalankhula mlomo zake wonse Chichewa chimodzi, mwina nkutheka pali choncho. Mutabwera kuti mulankhule akubanja amene alankhulira anzake wonse vana. Sindipita patali kwambiri chifukwa kwambiri alankhula. Tayimirira ngati wana. Mujanena kuti mtengo wagwa, koma mtengo wake ndi wakachere mmene mmapita mbalame zambiri. Amayiwa ifeyo timawadalira kwambiri kuposa wina aliyense, amatithandiza, koma kuti apita motere, kwathu ndikudandaula. Tithokoze chifukwa kudandaula dandaula kwale. Tithokoze ku banja la atsitsi onse chifukwa cha ntchito yayikulu imene inuyo mumagwira kapena mwagwira kuthandizira moyo wa mayiwa kuti ukhalepo. Tithokozenso afumu Achikwera amene ndi mwana wawo kumene adabadwira chifukwa cha ntchitonso yayikulu imene mmachita kukhala nafe pena paliponse pa mavuto ingakhale pa mtendere, simutisiya. Pitirizani, kholo lathu gogo Achikwera. Abusa Amuula anati tithokoze kuja kumpingo wakawira powalondola kudzakhala nawo kwakuta. Izi zikusonyeza kunena kuti abusawa kumene kuja kukawira mumakhala nawo bwino. Tikuthokozanso kuja kwa abusa Eneya kumphuzi, mwawalondolanso. Zikomo kwambiri, pitirizani kuchita motero. Kwathu ndikudandaula, koma lero tinene mawu yawo, sitikudandaula. Amayiwa achoka mthupi limene linali lowawa kwambiri la dziko lapansi, ayamba moyo wina watsopano umene ifeyo tikukhumbira. Kupita kwa gogo kukusiyana ndi imfa zonse zimene anthu ena timakumana nazo, koma amayiwa adangogona, kugona komweko nkumapitirira. Tutero kuti moyo wawo uuse mu mtendere chifukwa ifeyo tidzawasowa. Zikomo kwambiri. Pepani kwambiri. Panonso banja la Achaziya, agulupu amataya. Alembanso matalala amene wakuoneka mmodzi alankhula. Tikufunseni amataya matalala ziko adzalankhule. Choyambirira ndipepese chifukwa cha imfa imene ili pakati pathu. Awa ndi amayi athu, ngakhale kuti kudziwana nawo mayiwa ndi kuti chemwali awo anakwatiwa ndi Dr. Wiseman Matalala kwa Komboni ku Kasiya, komanso ndi Mkukula ku Lumbazi. Ndamene andituma kuti ndime patsogolo pano kuti ndilankhule nanu. Monga mmene apemphera kale kuti ine tisapange kwambiri za malonje, ine ndingopitanso direct pa chimene ndimafuna kuti ndiyankhule. Choyambirira ndimafuna kuti ndikathokoze mpingo, makamaka pa chifukwa cha ntchito yayikulu imene mukuyigwira. Apa ndikunena za mpingo wa Nkhoma Sinodi, kwenye ntchito yayikulu imene mukuyigwira dziko lino, makamaka pamene inu mwakhala mukuyima pa chilungamo pa nkhani ya mmene dziko lathu likuyendera ndi mmene likuyendera kuyendera. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri pokhala kuti simubisa mbali imene mwayima. Ndikudziwa kuti alipo amene adalankhule chifukwa chifukwa cha mpingo amene chifukwa cha chipani amene adayimire chipani, koma ine ndikuyenda kuti ndilankhulebe potengera kuti ndikudziwa kumene tikuchokera komanso ndi kumene tikulowera, kotero kuti ndingofuna kuti ndikupempheni mpingo, kaimeni kwambiri ndi chipani chimene inu mwakhala mukuchipatsa malangizo pa nthawi yonse imene mwina tinakhala tili nkudutsa. Chachiwiri ndikathokoze mafumu kutinso nawo mafumu akhala akugwira ntchito yayikulu pofuna kuti ife tikakhale anthu amene titha kuyima komanso ndi kuyang'ana chitsogolo mmene dziko lathu lingayendere. Akhala akuperekanso malangizo mosabisa konse, akhala akuyima pa chilungamo mafumu mosabisa konse. Mafuna kuti mungopitiliza inu mafumu, maka inu mafumu apano pa chigawo chapakati cha dziko la Malawi. Chachiwiri, achitatu, ndikanati ndilankhule ndi amayi nonse ndi abambo chifukwa cha support imene mwakhalanso mukuyipereka ku chipani cha Malawi Congress Party. Mwakhala mukusapota chipani ichi kwa nthawi yayitali, kotero kuti ine ndimafuna kuti ndingokuwuzani kuna kuti anthu amene anapangitsa kuti mwina tilandidwe boma, ena mwa iwo tili nawo pano, ena sanabwere. Ndiye ndimafuna kuti ndilankhule ndi onse amene ali ku chipani poyang'ana tsogolo la 2030 kumene tikupita. Mundilola kuti ndilankhule nawo anthu awa. Ndikukhulupirira kuti mzimu wa amayi awa pofuna kuvomerezana ndi afumu amene anadandaula zokhudzana ndi makobidi kuti asowa. Munamva amene ajeti munamva eti kuti pamasowa NEEF imene imatithandiza ija panopo kulibenso. Mwina inu mukhoza kukhala kuti simukudziwa chifukwa chake. Chifukwa chake ndi choti tinasintha boma. Anthu amene amatithandiza aja kuti panopo tizithandizika ngati pa dziko ngati pa chi Chigawo chapakati ndi awo akhala apawa. Ena aja sangabwere kuti adzatithandize ifeyo, kotero kuti NEEF ija panopo yapita, ili ku chigawo chakumwera. Ndiye timafuna kuti tilankhule ndi anthu amene akhala apawa, kunena kuti 2030 imene ibwerayi, chimene inu munatulukira mboma kapena chimene ife tinatulutsidwira mboma, ndi ngati mmene amapangira maiko ena amene amakhala ndi recall provision, kuti ngati anthu sakuyendetsa bwino boma, amayitana ndi kuwakhazika pasi, ngati mmene amapangira dziko la South Africa. Iyi 5 years iyi muyitenge ngati ndi recall provision, kunena kuti tikhale pasi ngati mtundu, tilankhulane ngati ana a banja limodzi, kunena kuti chimene chinapangika mu 2020 titatenga boma, zina mwa izo sizinali zothandiza mtundu. Ndikupatsani chitsanzo chabwino. Panopo tikulira nkhani ya fodya, kuti fodya uja adzaberedwa. Ife mavenda achimanga akungotibera chimanga chija, pamene inu a President nthawi iji zinthu zinayenda bwino kwambiri pa zaka 2 ngati 3 zimene inu munalamulira. Kotero kuti 2030 tikabwereranso, chifukwa chonena kuti ndikuuzeni abale anga, kunena kuti malonda amene sangavute kugulitsa ndi awali apawa. Ngati kuli zina kunjaku, muzitaye. Mundimvetsetse pamenepo. Ngati kuli zina kunjaku, zitayeni. A President, ndikulankhuleni chonchi, kunena kuti anthu ena amene munawayika mbomaji amapapalibe, mukhoza kuyang'ana kumbuyo, ndi amene anaononga boma limene tinalipeza lija. Ngati mufuna kunena kuti boma 2030 lidzayende bwino, ndikanapempha chifukwa chonena kuti ana amene timathamangira limodzi aja ndi amene ali kumbuyo wa President, achina Mkaka, achina Ezekiel, ndi amene tinathamangira limodzi mu 2030. Koma itafika nthawi yakuyendetsa boma, tinakatola mpholopolo. Mpholopolo zija panopo zatithawa, sizilinso limodzi ndi ifeyo. Ndimafuna ndikupempheni, President, chifukwa inu mupitiriza 2030, chimodzi mwa zinthu zimene tingafune kuti tizigwiritsitse ndi ubale umene unatipangitsa kuti tilowe muboma. Tikonze maubale amene aja. Ngati sitingakonze maubale amene aja, iwalani zolowa mboma. MCP kuyambira 1994 isanawinepo boma. Kuwina kumene tinawina kuja ndi chifukwa cha maubale amene tinapangazi. Tiyeni tibwerere ku maubale amene aja, ndi amene angatithandize ife kunena kuti tibwererenso mboma. Ngati sitipanga izo, iwalani 2030. Ine ndili pano, a President, mukundidziwa. Inu ndine tinayendera limodzi nthawi ya kampeni. Nthawi itangotha kampeni ija, anyamata ena anatseka zitseko kuti tisamufikire na President, kotero kuti ngati ine simunandione pa zaka 5, ndi chifukwa chonena kuti anyamata anu ena ake anatseka zitseko. Koma lero, pamaso pa abale anga, pamaso pa achewa anzanga, ndifuna kuti ndikulankhuleni, President. 2030 titengaso boma, koma yang'anani nkhope zimene zingakuthandizeni kunena kuti tidzayendetse bwino boma likubwera. Umu ndi chipululu, muchipululu siwofera, tidakayenda. Tiyeni tipitirize. Pali zambiri zochitika nachitikambirane, koma pano tipamaliro. Mzimu wa amayi athu awa watilola kunena kuti tikakhale limodzi. Lero lino tilankhulane, ndipo mzimu wawo uuse mumtendere. Ezekiel komanso Mphatso ndi anthu otera kuda limodzi. Ine lero lino ndachitothamanga chokera ku Zambia kumene ndikupanga business, cholinga ndidzaike nawo mayi anga, chifukwa ndadachitera bwino kumudzi kucha kukasiya kumene muchokera. President, amayi awa samathaphazia, timakhala nawo limodzi, kotero kuti ndinaona kuti ndichoyenera kuti ndithamange ndidzakhale nanu. Zandichitira bwino kuti ndapeza umwayi kuti ndilankhule ndi chipani changa chimene ine ndinachigwirira ntchito, koma anyamata anatseka. Pepani kwambiri, pepani, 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 pepani. Kulira maliro ndi menemo, aliyense akuzulira, adutsa misozi, minakukumana koseko ndi kulira. Chilero uma silopsa, silifuna kuwotcha yani. Moti chigumo chonsechi ndikuti pali maliro ena apaseri amene ngosakuma. Ambuye atitsogolere. Nthawi ino tiwafunse olemekezeka wathu ena masauka akulino lino mwali ayi, olemekezeka wathu no Nanson Phiri ya amene ni Mphiri msanga. Olemekezeka, pepani, mukhala kaye pansi, mukhala mgawo la nthawi yathu yakundale yakuchipani. Ngati pali zina bapitirizani, koma ngati ife tikhala mwayi wotipatsira mwina ithu uchitenga chimenechi. Zikomo kwambiri, pepani. Pepani, tinatengera kuloka lankhula tibwetsani e tikupatseni. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti tiwafunse ati e wathu achite. Tiutero kuti mwine tikupatseni, koma kumapeto kutipatsire wewe ati e akuti alankhule. Zikomo. Pepani, a President wathu Dr. Lazarus Chakwera, President wa number 6 dziko lino la Malawi, komanso President wa chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party. Pepani, Mama Monica Chakwera, former First Lady amene mutisungira a President athu. Pepani, olemekezeka aching'oma mkhalakale panda. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.